le clan des loups se reconstitue. Mais Mowgli, qui a maintenant 15 ans et qui se souvient, préfère rester seul dans la jungle et chasser avec les amis qu'il s'est choisis. Cependant, en souvenir de ses premières années, de Mère Louve et de l'ancien clan qu'il adopta, il fait peau commune avec les loups quand le danger vient pour eux. Regardez! Regardez bien, ô loup! Le conseil du clan. L'assemblée des loups sur le rocher aux nuits de pleine lune. Comme autrefois, Mowgli, comme au temps où tu n'étais qu'un petit homme, un petit tout nu qui se roulait dans la poussière. T'en souviens-tu, petit frère? Je n'ai rien oublié, Akela. C'est un souvenir de ce temps que j'ai promis de ne manquer aucune séance d'examen. Qui commande aujourd'hui? Phao, fils de Phaona. En 3 combats, il a conquis le droit de conduire le nouveau clan. Phao est un loup en pleine force. Aura-t-il ta sagesse, Akela? Qui vivra, verra. Regardez! Regardez bien! Et rappelez-vous, ce qui fait la force du clan, c'est le loup. Ce qui fait la force du loup, c'est le clan. Les vieilles paroles. La loi que m'enseigna Balou. C'est une bonne chose, petit frère, que le clan soit reconstitué. C'est une bonne chose, Akela. Une bonne chose pour les loups. Quant à moi, sauf pour le conseil, je reste à l'écart du clan. J'ai goûté le fruit amer, et je sais sur quel arbre il pousse. Et toi, frère Gris, de quel côté vas-tu? Moi? Mais je reste auprès de toi, petit frère. J'ai juré à Mère Louve, à notre mère commune, de ne jamais te quitter. Où tu iras, je te suivrai. Mais c'est une bonne chose qu'il y ait de nouveau un clan. Les loups de nos collines vont s'épauler désormais comme au temps de notre toute jeunesse. Tous nous allons retrouver les jours de bonne chasse et de bon sommeil, et nul étranger n'osera plus s'aventurer sur nos réserves. Écoutez! Qui bouge dans nos jungles? Je ne sais pas, Phao. Je ne connais pas ce cri. On dirait le hurlement d'un troupeau de chacals. Le peuple chacal ne marche pas en troupe. Écoute, il s'agit d'une grosse curée. Quel est ce cri, Phao? Que signifie ce hurlement? Quel est ce peuple? Sais-tu quel est ce cri, frère aîné? Akela, c'est peut-être? Parle, Akela! Parle, vieux chef plein de sagesse. Il me semble. Oui, une fois déjà, il y a de cela bien des pluies. J'étais alors un tout jeune louveteau. Oui, il me semble que c'est le dôle. Le dôle? Le chien rouge du sud. Il serait prudent que les louves et leurs louveteaux regagnent leur lito jusqu'à ce que la meute ait passé. Le dôle, dis-tu? Oui, le chien rouge. Le chien chasseur des plateaux du Décan. Je les connais. Je les ai vus dormir et se gratter dans les creux et les mottes de terre qui leur servent de gîte. Ils n'ont ni la taille ni la ruse du loup. Ils sont lourds, courts mais forts, et toujours en bandes nombreuses. 40 loups suffisent à faire un clan. Eux ne prennent pas ce nom à moins d'être une centaine. C'est une terrible chose qu'un clan de dôles en chasse. Jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de gibier, ils vont de l'avant et tuent comme ils vont. Le tigre abandonne sa proie devant eux, et Hati, lui-même, l'éléphant, s'écarte de leur route. Écoutez! Un loup! Mais oui, c'est un loup! Mais s'il n'est pas de notre clan. Mais non, il boite! Il saigne! Sa mâchoire est blanche d'écume! Bonne chasse, étranger. Sous quel chef? Bonne chasse! Je suis Wantola, un loup libre. Je viens du sud. Qui bouge? Le dôle. Le dôle du Décan, le chien rouge, le tueur. La meute remonte vers le nord, tuant tout sur son passage. Lorsque cette lune était nouvelle, j'avais 4 des miens, ma femelle et mes 3 petits. Au petit vent de l'aube, je les trouvais raides sur l'herbe, tous 4, peuple libre. Les 4 que j'avais à cette lune nouvelle. Alors j'ai requis mon droit de sang et j'ai marché au dôle. Combien sont-ils? Je ne sais rien. Tout ce que je peux dire, c'est que 3 d'entre eux ne tueront plus. Mais à la fin, ils m'ont secoué comme un chevreuil forcé de courir sur 3 pattes. Regardez, peuple libre. Ce sont de cruelles morsures. Les à bout de force, étrangers. Et qu'on me rende un peu de ma vigueur, peuple libre, et je tuerai encore. Mon lito est vide, que la lune vit plein lorsqu'elle était nouvelle. Et la dette de sang n'est pas toute payée. Nous aurons besoin de ces mâchoires-là. Le dôle a-t-il ses petits avec lui? Non. Tous chasseurs rouges, chiens adultes de clan, lourds et forts. Ce sera une belle chasse, Mowgli, et ma dernière. Mais autant que dure la vie de l'homme, tu as encore devant toi beaucoup de nuits et de jours, petit frère. Va-t'en vers le nord, couche-toi et attends. S'il reste un loup vivant après que le dôle aura passé, il te portera des nouvelles de la bataille. Vraiment?
Faut-il que je m'en aille au marais du Nord attraper des petits poissons et dormir dans un arbre? Ou croquer des noix dans les branches, tandis que le clan se bat au-dessous? C'est une lutte à mort, petit frère. Écoute, Takela, j'ai eu un loup pour père, une louve pour mère. J'ai eu aussi pour père et mère à la fois un vieux loup gris, pas très sage. Il est blanc maintenant. Donc je dis, si le dôle vient, s'il vient, Mowgli et le peuple libre sont de même poil pour cette chasse. Et je dis, pour que les arbres et la rivière l'entendent et s'en souviennent si je l'oublie, je dis, moi, que ce couteau, le mien, fera la besogne d'un croc pour le clan. Telle est ma parole qui ne m'appartient plus. Je ne connais pas le dôle, homme à langue de loup. Moi, je veux seulement leur payer ma dette de sang avant qu'ils ne me mettent en pièces. Quant à vous, peuple libre, je vous conseille de gagner le Nord et de vous contenter de peu pour un certain temps, jusqu'à ce que le dôle ait passé. C'est une chasse où il n'y a guère de sommeil. Peuple libre, écoutez Wantola, écoutez l'étranger. Selon lui, il nous faut aller au nord, vivre de lézards et de grenouilles. Mais le dôle n'est qu'un chien rouge à ventre jaune, sans gîte, avec du poil entre chaque doigt de pied. Mais vous connaissez le dicton. Au nord, la vermine, au sud, les poux. Mais nous, peuple libre, nous sommes la jungle. Choisissez, ô loup, choisissez. Il s'agit d'une belle chasse. C'est tout choisi. Au nom du clan, de tout le clan, au nom du Lito et de la Portée, c'est juré. Juré! Oui. Juré! Oui. Juré! Frère Gris. Oui, petit frère. Reste avec le clan. Nous n'aurons pas une dent de trop. Que Phao et Akela préparent tout pour la bataille. Moi, je vais compter les chiens. C'est-à-dire à la mort. Que peut celui-ci, tout nu, sans griffes, sans crocs, contre ce chien rouge? Le tigre lui-même, rappelle-toi. Il faut que tu sois vraiment d'ailleurs, étranger, pour ne pas connaître Mowgli. Mais nous causerons quand les dôles seront morts. Bonne chasse, tous. Bonne chasse. Est-ce là métier de jungle que de piétiner, de sauter, de gâcher ainsi toute une nuit de chasse? Surtout quand le gibier donne si bien. C'est ma faute, Ka. J'aurais dû prévenir. Mais c'est toi, justement, que je cherchais, tête plate. Mais chaque fois que nous nous rencontrons, tu es plus long et plus large de la longueur de mon bras. Oh, en vérité, il n'y a personne qui t'égale dans la jungle. Oh, sage, oh, vénérable, oh, fort, oh, le plus beau de tous les serpents pitons du rocher. Voilà une nouvelle piste maintenant. Où mène-t-elle? Il n'y a pas une lune que certaines graines d'hommes armées d'un couteau me jetaient des pierres à la tête et me miaulaient de vilains noms de chats sauvages parce que je dormais en plaine. Pardi, tu faisais tourner à tous les vents les cerfs sur pied que j'étais en train de chasser. Et j'avais beau siffler pour que tu files, tu continuais à te vautrer sur leur chemin. Ah, tu avais l'oreille vraiment dure cette nuit-là. Et à l'heure qu'il est, cette même graine d'homme vient ici avec des paroles caressantes et flatteuses vers ce même python tête plate, lui dit qu'il est sage, fort et beau, à tel point que ce vieil innocent finit par le croire et s'enroule pour faire place, comme ceci, à cette graine d'homme qui jette des pierres. Là, es-tu bien à ton aise maintenant? Est-ce que Bagheera pouvait t'offrir un si bon lit de repos? Oh, je suis bien sur toi, Ka. Très bien. Tu n'as pas de fourrure, mais tu es souple. Ton corps prend exactement la forme du mien. Mais je ne suis pas venu pour dormir, Ka. Le dôle est là. Le chien rouge du Dekkan, le tueur. Son cri de chasse a traversé nos jungles. Est-ce que tu vas donner, toi aussi, dans cette affaire? Laisse le loup s'arranger avec le chien et rappelle-toi que tu es un homme. C'est vrai que je suis un homme. Mais je crois bien avoir dit cette nuit que je suis un loup. J'ai fait appel aux arbres et à la rivière pour qu'ils s'en souviennent. Je suis du peuple libre, jusqu'à ce que le dôle ait passé. Qu'as-tu l'intention de faire? Il faut que le dôle traverse la Vaigunga à la nage. Le courant est fort, très fort. Ils choisiront sûrement les hauts fonds devant nos collines, comme a fait Wantola, le loup traqué. D'ailleurs, ils suivent sa piste. Alors, j'ai songé à les attendre couteau en main sur ces hauts fonds, le clan derrière moi. Nous pourrions les rabattre en aval et leur rafraîchir un peu la gorge. Le dôle ne tourne pas la tête
et sa gorge est chaude. Après cette chasse-là, il n'y aura ni petit d'homme, ni louveteau. Rien que des eaux secs. As-tu un meilleur plan, Kaa? Allons à la rivière, Mowgli, et je te montrerai ce qu'il y a à faire contre le dôle. Le courant est très fort. Eh bien, Mowgli, ne nage pas. Monte sur mon dos. Nous remonterons la rivière, petit frère. Tu es prodigieux, Kaa. Tu n'as pas de pieds et tu cours plus vite que Bayard. Tu n'as pas de nageoire et pas un poisson ne pourrait te suivre. Nous voici au roc de la peine. Est-ce là? Non. Quelle course! Jamais je n'ai remonté si haut la Waingunga. Mais où me mènes-tu, Kaa? N'est-ce pas toi qui m'as dit un jour que les hommes sont des bavards? Si? Aucun doute. Tu es un homme. Mais cramponne-toi. Le courant devient très fort. Là, nous y sommes. Ah bon? Ne lâche pas. Attends que je trouve un rocher pour m'amarrer. Cette petite plage-là. L'eau y est calme. Maintenant, Mowgli, tu peux prendre un peu l'air. Cette odeur, les abeilles noires, c'est la demeure de la mort. Chut, elles dorment. L'éléphant ne ferait pas un pas pour éviter le tigre. Cependant, l'éléphant et le tigre évitent tous deux le dôle. Et rien, dit-on, n'écarte le dôle de son chemin. Cependant, pour qui le petit peuple des rochers s'écarterait-il de sa route? Dis-moi, maître de la jungle, qui est le maître de la jungle? Elles, les abeilles, c'est la demeure de la mort. Allons-nous-en. Non, regarde bien car elles dorment. Rien n'est changé depuis le temps où je n'avais pas encore la longueur de ton bras. Depuis des siècles, depuis le commencement de la jungle, le petit peuple des abeilles noires, toujours affairé, toujours furieux, s'est fixé ici, sur ces rochers, dans cette gorge, et s'aimant de fissure en fissure, sans se lasser d'essaimer encore. Elles sont des milliards, et rien, ni homme, ni bête, ni feu, ni eau n'a seulement pu les atteindre. Aucune trace n'arrive ici. Je sais, Baloo m'a bien mis en garde. C'est la mort. Lui qui est si friand de miel s'est toujours écarté soigneusement de cette gorge. Allons-nous-en, avant qu'elle ne s'éveille. Elles ne s'éveilleront pas avant l'aurore. Maintenant, je vais te dire. Il y a de cela beaucoup de pluie. Un daim poursuivi vint du sud jusqu'ici. Un clan sur les talons. Il ne connaissait pas la jungle. Aveuglé par la terreur, il fonçait droit devant lui. Et quand il vit la rivière en contrebas, il sauta. Le clan chassait à vue, chaud sur la piste, sans regarder ailleurs. Le soleil était haut. Le petit peuple des abeilles dérangé couvrit tout de sa colère. Ceux du clan qui sautèrent dans la Waingunga étaient morts avant de toucher l'eau. Ceux qui ne sautèrent pas moururent dans les rochers. Mais le daim vécut. Le daim vécut? Parce qu'il arriva le premier, parce qu'il sauta avant que le petit peuple ailé fût en garde, et qu'il était déjà dans la rivière quand les abeilles se rassemblèrent pour tuer. Mais le clan qui suivait fut accablé tout entier sous le poids du petit peuple, qu'avait mis en fureur la course de ce daim. Le daim vécut. Du moins, ce n'est pas alors qu'il mourut, bien qu'il n'eût personne pour surveiller sa chute, ni le renfort d'un nageur vigoureux contre la violence de l'eau, pas même certains vieux têtes plates, tels qu'on pourrait attendre, par exemple, certaines graines d'homme. Oui, quand cette graine d'homme aurait sur sa trace tous les chiens rouges du Décan. Qu'est-ce que tu en penses, Mowgli? C'est aller tirer la mort par la barbe. Ouais, quand on a commis la sottise d'engager sa parole, il vaut mieux tirer la mort par la barbe que d'attendre stupidement qu'elle vous tire par les pieds. Car tu es en vérité le plus sage de toute la jungle. Beaucoup l'ont dit. Comprends-tu maintenant? Si les dôles te suivent... Ils me suivront. Je saurais bien me faire suivre. S'ils te mènent chaud et vite, à l'aveugle, sans voir autre chose que tes épaules,
Ceux qui ne mourront pas là-haut prendront l'eau ici, ou plus bas, car le petit peuple les couvrira. Or, l'eau de la Wagonga a toujours faim, et ils n'auront pas un vieux cas pour les maintenir à la surface. Ceux qui survivront, s'il en survit, seront emportés vers ces hauts fonds qui avoisinent les lithos de la Sionie. Et là, ton clan pourra les cueillir à la gorge. Ah, oh, rien ne pourrait tomber mieux, sauf les pluies au temps de la sécheresse. Mais reste la petite affaire de la course et du saut. As-tu vu les rochers au-dessus de toi? Le terrain où tu vas courir? Prends garde, c'est du sol pourri, tout en crevasses et en trous. Ah. Un de tes pieds maladroits posé sans bien voir où, et ça en serait fini de ta chasse. Tu as raison, Oka. Je vais examiner. Pendant ce temps, et pour toi, rien que pour toi, petit frère, je vais prévenir le clan, afin qu'il sache où cueillir le dôle. Quant à moi, je ne fais peau commune avec aucun loup. Écoute, Phao, ce sifflement, c'est Ka, le python géant. Mais est-ce à nous qu'il s'adresse? Écoutez, loup du clan de Mowgli, le dôle descendra le courant. Si vous n'avez pas peur, vous pouvez les tuer sur les hauts fonds. Quand viendront-ils? Et où est donc mon petit homme? Ils viendront quand ils voudront. Attendez, vous verrez bien. Quant à ton petit homme, Akela, dont tu as accepté la parole et que tu envoies ainsi à la mort, c'est avec moi qu'il est, ton petit homme. Attends le dôle ici, vieux loup blanchi, et sois heureux que le petit homme et moi, nous combattions de ton bord. Me voici de retour. Es-tu encore vivant, petit frère? Oui, Ka, me voici. Je plonge. Ce n'est rien à sauter la nuit. J'ai sauté deux fois plus haut pour mon plaisir. Mais le terrain est mauvais au-dessus. À découvert sur 7 à 800 mètres. Rien que des buissons ras et des crevasses. Et tout cela plein du petit peuple. J'ai empilé de grosses pierres à côté de 3 crevasses profondes. Je les renverserai en courant. Et le petit peuple se lèvera furieux derrière moi. Voilà bien une ruse d'homme. Tu es très sage, Mowgli. Et le petit peuple est toujours en colère. Non, pas au crépuscule. À ce moment, toutes les ailes reposent. Ce n'est pas la saison des fleurs qui s'ouvre tard. Et c'est au crépuscule que je m'amuserai avec le dôle. Car c'est aussi le moment où il chasse le moins bien. Pour l'heure, il suit au sang la trace de Wantola. Le dôle n'abandonne pas une trace de sang, pas plus que Shil, le vautour, n'abandonne un bœuf mort. Eh bien, je lui donnerai une autre trace à suivre. Une trace de sang frais. Et du sien, si je peux. Toi, Ka, tu vas m'attendre ici, jusqu'à ce que j'arrive avec mes dôles. Oui, mais s'il te tue dans la jungle, ou si le petit peuple te tue avant que tu puisses sauter dans la rivière... Ah, viens demain, nous tuerons demain. Quand je serai mort, il sera temps de chanter le chant de mort. Bonne chance, Ka. Rien n'est plus exaltant que de tirer la barbe à la mort. Mais que cela ne me fasse oublier aucune des précautions utiles. J'ai souvent pris le miel des abeilles avec Balou dans des arbres isolés. Et je sais que le petit peuple déteste l'odeur de l'ail. Je m'en frotterai le moment venu. Il reste à savoir si je peux, par le chemin des arbres, aller d'ici jusqu'au terrain du petit peuple. De branche en branche. Mais oui, je peux. À merveille. Je n'ai plus qu'à grimper. J'ai été Mowgli la grenouille. Je suis Mowgli le loup. À présent, c'est Mowgli le singe qu'il me faut être. En attendant que je sois Mowgli le daim. À la fin, je serai Mowgli l'homme. Mon couteau. Mon bouquet d'ail. C'est bien. Et quand je serai dans cet arbre, je n'aurai plus qu'à les attendre. Allez, grimpe! Grimpe, Mowgli le singe!
Les voici. Ils sont plus petits que les loups. L'arrière-train bas, guère taillé pour la course. Mais trapus, gros de pieds et larges de mâchoires. Oh, quelle meute! À la manière dont les hommes comptent, ils sont plus de 200. Bonne chasse! Pas très aimable, pas très aimable. Mais qui vous a donné permission de venir ici? Nous n'avons de permission à demander à personne. Toutes les jungles sont à nous. Voyez-vous cela? Shikai! Je suis le chef de meute. Qu'importe! Je te nomme Shikai! Shikai le rat! Le petit rat sauteur du pays d'où tu viens! Car en vérité, vous êtes de la même famille! Il vous pousse des poils entre les doigts de vos pattes! Entre chaque doigt! Comme Shikai! Comme le rat! Descends! Descends de ton arbre! Singe sans poil! Singe à langue de loup! Saute, Shikai, saute! Ah, tu n'es pas assez leste, gros lourdeau! Tes pattes sont trop courtes! À mort! À mort! À mort! Et comment ferez-vous? Que touffu! Il faudra bien que tu quittes ton arbre. Nous t'attendrons. Nous t'aurons par la famille. Oh là, tous! Encerclez l'arbre! Encerclez les arbres! Nous ne bougerons pas d'ici que nous n'ayons ta peau. Nous verrons, Shikai, nous verrons! Que touffu! Rat puant! Moi, je m'allonge sur cette branche. Coucou! Attrapez-moi si vous pouvez! Allons, saute, Shikai, saute! Mais regarde mes mains! Regarde! Elles sont nettes! Elles n'ont pas de poils entre les doigts, mes mains! Allons, saute! Saute, chien rouge! Saute, petit rat! Saute! Par la peau du cou, je te tiens. Ah, c'était risqué, je l'avoue, mais je te tiens. Par la peau du cou, comme un chacal noyé. Ah, tu peux gigoter, chien rouge. Je ne te lâcherai qu'après t'avoir donné la leçon que tu mérites. Mon couteau. Mon couteau. Ta queue. Ta queue que touffu, tu ne l'as plus, chien rouge. Allez, couper. Allez, retourne au pied de l'arbre. Et montre à tous ton derrière tout nu, chien. Et ta queue rouge, je la garde pour me chasser les mouches. Et moi, c'est moi-même qui te montrerai. Arme-toi de patience, Shikai. Le soleil est haut dans le ciel, il fait chaud. Moi, je me trouve bien dans cet arbre. J'ai pour habitude, moi qui chasse la nuit, de faire la sieste jusqu'au crépuscule. Attendez mon réveil. Et jusque-là, faites bonne garde. J'ai bien dormi. Vous êtes toujours là? Tiens, Shikai, je te rends ta queue. Et maintenant, je sors. Suivez-moi. À mort. Il a sauté. Il est à terre. Cette fois, nous l'aurons. Suivons. Oh. Vite, Mowgli. Le petit peuple des abeilles est réveillé. Ce sera une bonne chasse pour lui. Allez, viens vite, petit frère. Hop, plus vite, car je veux être au clan le premier. Je veux tuer avec les loups les chiens que les abeilles n'auront pas tués. Vite. Nous y voici. Et maintenant, fais à ton idée, crâne d'homme. Moi, je m'en retourne. Je n'aide pas les loups. Bonne chasse
Et profond Samaïka. C'est fini. Ah, quelle belle bataille. Un frère gris, j'ai tué pour plusieurs lunes. Pas un dôle n'a réchappé. Oh oui, petit frère. Mais regarde, Akela ne chassera plus. Akela? Ils ont égorgé le solitaire? Mowgli, Akela. n'ai-je pas dit que ce serait mon dernier combat? Ah, ce fut une belle chasse. Et toi, petit frère? Je suis vivant, comme tu vois. C'est bien. Moi, je meurs. Et je voudrais mourir à côté de toi, petit frère. Oh, Akela. Petit homme. Non. Non, je suis un loup, Akela. Je fais peau commune avec le peuple libre. Tu es un homme, petit frère. Louve-toi de mes soucis. Tu es un homme tout entier. Sinon, le clan aurait fui devant le dôle. Ma vie, je te la dois. Et aujourd'hui, tu as sauvé le clan. Toutes les dettes sont payées maintenant. Retourne au peuple de ton sang, je te le répète. Œil de mes yeux, cette chasse est finie. Retourne à ton peuple. Jamais. Après l'été, viennent les pluies. Après les pluies, vient le printemps. C'est une autre saison qui commence pour toi. Quitte la jungle. Va-t'en, avant d'être forcé de partir. Et qui donc me chassera? C'est Mowgli qui chassera Mowgli. Quand Mowgli chassera Mowgli, j'irai. Pas avant. J'ai dit ce qu'il fallait dire. Maintenant, petit frère, peux-tu me lever sur mes pattes? Phao. Akela. Phao. Qu'en est-il du clan? 15 loups et 6 loups sont morts. Mais les chiens rouges... Ah, ils étaient plus de 200 là-haut, sur la piste de l'étranger. Des chiens rouges qui se vantaient que nul être vivant dans la jungle n'osait leur tenir tête. Pas un seul ne retournera dans son pays. Ah, c'est bien. Ma mort est belle. La chasse est finie. Garde-toi bien, Mowgli. Akela. Vous avez pu entendre aujourd'hui Chien rouge, la 7e aventure du cycle de Mowgli, extraite du livre de la jungle de Rudyard Kipling, adapté par Mus d'Albret. Akela, le vieux loup solitaire, était interprété par Henri Nassier. Frère gris, par Jacques Degord. Von Tolla, le loup traqué, par Tristan Sévère. K, le serpent python, par Jacques Hilling. Shikai, le chien rouge, par Alexandre Rignaud. Et le rôle de Mowgli était tenu par Linette Lemercier. La distribution comprenait également Marcel Lestan, Denis Julien, Pierre Morin et Hieronymus. Bruitage, Robert Maufra et Michel Rouet. Prise de son, Jean Jusforgue. Réalisation, Henri Soubéran.